Shalom, horas madihita saluhutna. Jala selamat pasca tuhamu akadamang doho dainang. Manang didia pihamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason. Dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di pasca paduahon ima di hari Senin 21 April 2025. Hata ni Tuhata natar surat di buku Pesalmen bidu 110 ayat 10 tolu rodi ayat 10 dohot topik ni perayaan ni mengulu pajojor akapabahenan ni Jehovah. Hidup untuk menceritakan perbuatan-perbuatan Tuhan. Hujah madihita, ta pai hutihu madibagasan rohat tabi, sonom madidok hata ni Tuhata. Nunga pola digogoho manulak konau, asa tinggang nian. Hape Jehovah mangurup yau. Jehovah do pargugukku dohot edekku, jadi gabi hatuauku ibana. Suara ni ulup-ulup dohot hatuaun marsaringar di udung-udung ni akapartigor. Siamun ni Jehovah do sibahen hamonangan. Tibul situtudo siamun ni Jehovah. Siamun ni Jehovah do sibahen hamonangan. Daktagamo mati au, sayna mangulu do au, asa hupajojor akapabahenan ni Jehovah. Nunga gugu tutu dipicang Jehovah au, alai datung Tuhan matea nau di pasahat. Ima hatani Tuhata. Hamo kadongan saha porsiaun, dangapala dihasomalhon huriat ta HKBP, mungkin dohot huria na asing na sarupa dohot HKBP, na marguar kesaksian manang bersaksiate. Berbeda do tua kadongata na beraliran Pentakostal dohot karismatik, molo dihalaki, bagian ni ibadah na do na bersaksi. Alai molo tadok dak somal di HKBP di huriat ta bersaksi bukan berarti dang naswadong si saksi honon na dinguluon. Jala dang nasubui rupani patupahon sooni. Alai nasosomal do songon na pinatupan ya kadongata diaka huria do taka aliran-aliran na asingi. Macegudang si saksi honon pabahenan ni debata di nguluon. Ko jujur dohita rupani madokoniate. Holani dak polaikon say jongjong ibadi julu manang di altar pabua-bua pabahenan di Tuhani di nguluta. Cukup mahita rupani mensyukuri madok mauliate tuadupan di debata disudi akan nabinahen nai di nguluta. Nadinggan do bersaksi. Dangadong nasalah disi. Jala macay gudang na naik si saksi honot tadi nguluon akan nabinahin ni Jehovah tuhita. Molo didok di topik ni pesta pasca na padua honon pajojor akapabahenan ni debata menceritakan perbuatan-perbuatan Tuhan. Memang macay gudang si pajojoron pabahenan ni debata di ngulut taon. Hurang jari-jari taon mangetong pasu-pasu na tajalo siya Tuhaniate. Yang gu jari-jari ta 10 do alayang go pasu-pasu ni Tuhani ngalubi siya jumlah ni jari-jari tay rupani. Molo ta bilangi manang molo ta cari tahun pasti longak kita dibahen. Berkat Tuhan mari hitunglah kau kan kagum oleh kasihnya. Danin nado di kidung jemaat 430 siai. Hamua kadongan di hati dako parpesal menodo pabua na diurupi manang ditolong Jehovah ibana di nguluna. Atik pe nunga sudi manulakon ibana. Jadi molo tajaha di ayat sebelumna saya songon luba nama didok akamusunai. Saya songon api di bulu duri dang hai to pabbe. Jadi molo taida di ayat 12 didok disi nunga pola di haliang nasida au songon akaluba mitop do nasida songon api di bulu duri nin narupani. Tatadda dulu bahkan lebah molo maduit sada mamitur sudi doro manahup pita. Molo nunga di duit luba olodo sahatu namati.
Idakulan si gubangon itormok seketika kehidupan idaw. Aliolo do satu na mati. Hati-hati molo dido iluba. Songoni mamusunay taho manoro ibana dihilala parpesal menon. Alay di situasi si songoni ro jahuba mangurupi ibana. Disima dido ibana jahuba do pargugukku dohot eddeku. Jadi gabi hatuauku ibana. Tuhan itu kekuatanku dan masmurku. Ia telah menjadi keselamatanku. Ima didok di ayat 10 rupani. Boha heado ta alami na songoni. Batutuna paduahon di hati dako parpesal menodo holong ni debata di ibana. Atik pe naung dihajar debata ibana bisa-bisan. Gugus itu tu dipicang jahuba au ninna rupani disi. Alai datung tuha matian ibana di pasahat. Budo masa songoni ala juk ni rohani debata gabi di pasah jolmai tuha matian tu maut di dok rupani ala yang go parpesal menon dak pola sape songoni di paluas debata do ibana mangulu jalan apa tuluhon molo tabereng rupani di turpuki ba di hamolatihon parpesal menodo hamonangan na binahin ni jahuba di bagasan nguluna. Songoni marupani gugu ni musunai laho manahop ibana laho papatu ibana alai saitau hamonangad do di lehod debata di bagasan ibana. Jadi nakpe manggugu musunai ibana do monang maralohon sudiaka nanaing papatu ngulunai. Hamu kadongan molohita akadia masih pajojorot pabahenan ni debata di nguluta. Akadia mate. Jadi au sugari di doktu hita pajojor majolo pabahenan di debata di ngulum ninna rupani dia maperjulu hati dakonota. Jadi au sugari au hamu anggona perjulu si pajojorokku si hati dakonokku jala si hamolate honokku tutukani oddo. Moleate matuhan. Di luas sodo piau mangulu. Odo perjulu si hati dakonokku. Di luas au mangulu. Buasa, bah anggo suala ni Tuhani ati bohado dang mangulu ya beibate. Ay hola ni bana do nabinoto si lehon hosa hanguluan. Laus gudak kepekta, gudang artata, molununga diucak debata hosa hanguluan isya kita. Dangadong gunani isa sudena, jala dangadong nabui mangabati i. Jadi suatu ngadok sian hita napa jago-jago ho natena manguluon. Mungkin sudidu buai ta miliki, sudidu buai ta paro, alayang gohosa hanguluan hola siat Tuhanidui. Hola Tuhanidu natuk mangalehoni. Laus godak kepengmu, dang tuhi manuhor hosa hanguluani. Jala taingo tate, hola nima naswadong di gadis manang di dia pe. Laus lau hamu belanja tu Amerika, dangadong disi si gadis sosa. Akan hosa-hosado adong disi. Mungkin gudang do nabui bahenon manang cipta honon ni halak Cina. Made in China inna rupani. Suaksoni nang halak Jepang. Made in Japan inna. Alayang hosa dangadong nabui menciptakan ni. Molo adong nabui pabuhamu tu hau. Asa hutad deh bana. Tutuna paduahon si hati dakonon ala dilehot Tuhani gugu tu hita. Mungkin tak alami dua kana marsahi, tak alami do namatian manang namarsitaonon, tak alami do naluja. Alai mauliate ma di Tuhani dilehot tu hita gugu lahu mangadupi i sasudena. Jadi unak pola luja hita rupani saya martang yang asa unang masai dangadongi. Dangadong jolma naso marsahi di Portibion. Dangadong jolma naso marukil marsitaono di Portibion. Si pangidu otta ta pangidu gugu siat Tuhani. Jala mauliate ma di Tuhan dileo gugu itu hita sehingga bergugu hita mengadupi sude aka hamauloni. Patuluhon dileo tu hita hipaso nate. Buah adok kita nabui paroha hipasonon. Atik pe saita cuba do majamoton hahipasoni marhite na majamoto si panganon. Dohot akan namar patang on. Alai tetap do rupani Tuhan do mual ni hakipaso.
Palimahon dilehot tu hita gajang nyumur. Boha adok kita nabui pagajak kunumur dangadongi. Tasukuri ma nanilehon ni Tuhano. Dangadong nabui pagajak kunumur. Paunopo dilehot tu hita kebahagia di tonga-tonga ni keluarga. Atik pe keluarga tadang apala sekaya Raffi Ahmad. Lasdoro hatta atik pe ikateri do mungkin lopat di Jawu ganupari. Daripada halakan rendang do dipangan ganupari. Alai holana berantakan do rumah tanggana. Berantakan sasungun ubu nasohya marsuri ate. Tapi Tuhon dileho si panganon na cukup dihita. Dan apala marlubi-lubi alai cukup mak. Hidup pas-pasan na ninay. Pas maleiba adok si panganon. Pas naing manuhor si tuhoron adok si palaon. Pas naing belanja tumol adok kepeng di katong. Hidup pas-pasan mak. Bapawaluhon dilehon aka yanakon na burju. Tang nama do rupani aka naso marianakon ni naso di pasu-pasu Tuhan daang. Meraga maka pasu-pasu ni Tuhan tate. Alai patu doa mulati honota hati dakonota pasu-pasu parianakon ni. Hamoraon, hagabion, hasangapon naninay. Pasyahon badilehon pahopu marhiti aka geleng nate. Dilehot Tuhani aka rezeki dia aka geleng na. Pasapuluhon dilehot Tuhani roha tuhita. Bayako kita mamolo suadong rohata. Harumago-magodo roha nunga susah hita. Apalagi ma molorang marroha ate. Dangadong rohani i ninna tuhita apalu jutir rohata. Jut alana dilehot ni Tuhani matuhita roha. Justru alana dilehot Tuhani matuhita roha. Gabibui taatu si sudi na masa di ngulut taon. Gabibui malohita manibangi akana masa di ngulu. Jadi tuani dua dong rohata. Ita bayak ko ma aka nasomar rohai. Bana binoto aka nasomar roha. Setabi hamu aka pinahado. Darong rohani. Arong do na niya naledang adong marrohai. Ati. Aung do na ada pikiran ni. Bah, yarang ibirek kamu rupani pahapahanan na diet ala pamok mokui bana. Danga doang yete. Arong do na ledang marpikiri. Arong do ate-ate na. Aledang marrohano ni. Hola jolma do na diliod debata. Roha do pikiran. Dia dope si pajojoromu. Macai bahak dope. Dang tarparjojor sudi di jami taon. Jaladak cukup tikion laho pajojor honi. Om masih dohonot tatu Tuhani. Moliate ma Tuhan di sudi dengan nibasam. Naung pinasahak mu dihami ganuk. Jala mauliate ma di anakmu Tuhan Yesus. Naung hehesian namate. Manaluhon hamatiani. Haheheon ni Yesusi. Gabe mabuan hanguluat dihami. Mabuan ngulu na ibaru. Haheheon ni Jesusi mabuat pakirimon na mangulu dihami. Lausima na tahalaso di pesta Paskah na padua honon. Marsanga ma guarni Jehovah. Amin. Martangiang mahita. Mauliate di Tuhan di hatam na hubigi hami. Say paurat to may asa di parbueho katami parbue na dingga parbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen.